Hello everyone, welcome back to my channel, PK channel, POTHAMINASI KHANGMINASI channel asina tangkak nai na sanokuna laiba Yumbalon Lamjing gi ngasi kunthamathoi subu tangkak ni miyamna khudol tamjagadari basi ngasi gi tangkak da pudana lakseriba topic asi miyamna matam kuina mamangda gi amtang sandopiro haduna su yam toina hang lai amadi wahang kya hang birakpa wahang singdugi paupumni ngasi kumjagadari basi ngasi gi thamjariba topic asi ye amadagi atop ye amada onkiba yumnak sagi singsi kari kari no habdu miyam khudol tamjage amadi ye kari no salai kari no ani sik kari khenage habdu su miyam khudol tamjage loinana aina thamjaga doibasi miyam hena khangmuda bhab tanabagi damukta ayiba picturization uthok charaga anu miyam khudol tamjage miyeng taminasi akai to tabje subscribe to video अहमदा ये करीनो सलाई करीनो हाबसे हाना मतन खंगिनसी ये करीनो हाब तारगदी ये हाब वहायसिना खंगरिबदी इतिनबा फुरुक हाबदी मामा अमतदगी मसा मसु सिंबो ये हाइना खंगरिबनी असुगुंबा इतिनबा फुरुक सिंग हाबदी मामा अमदगी खाइथरपा मसा मसु सिंगी मरक्ता लौना लेनबा दा अथिंग लई मसिबो ये थोकनबा हाइना खंगरिबनी खोइना सागई अमा नत्रगा युमनाक कयामरम पुनसिलगने अखोइने येक अममम सेमनिबसी लोइनना मथंगदा सलाई हाइबसी मुक थमजगे सलाई करिनो हाइब तारगदी सलाई हाइबसी इबदो पाखंगना साइलोक तरेत पानरगा पोको मसा इबदो तरेत अदुबुनी मितेगी हौजिक लेरिबा सलाई हाइबदी मंगांग लुवांग खुमन अंगोम मोइरांग खांगानबा अमसुंग सरांग लेसांग थेम कानु तरेत असिगी इहो होबो नुपा इबुदो तरेत अदुबु सलाई कवि सलाई गी वाहन थोंना ताइबंग साबो हाइबदी मियोइबु सिंबु संदोकनिबा लाई ताइबंग मी पोलक सलकनिबा पुकोक सिंग हाइबनी हौजे अमुक ये अमदगी अतोप ये अमद ओनखिबा करम युमनाक सगेसिंग लेरिबगे हाबदुसु मियाम खुदोल तमजगे हाबदी अखोय मितै कम्युनिटी ओन लेरिबसिदा मंगांग लुवांग खुमन अंगोम ओइरांग खांगानबा अमदि सरांग लेचांगतेम हाइना लेरिबसिंग असिदगी ये अमदगी अतोप ये अमद मथंग ओनखिबा युमनाक सगे खरा अदुमक लई मसे अखोय खंजिनबदा तंगाय फतबा खरा लई हाबगी वाखलोंदा अमदुमक थमजबनी अदुगा अहान बोइना थमजनिंगबा वाफम अमना ये अमदगी ये अमद ओनखिबा तारगसो हाना लेरंबा ये अदुदा अखोइना लुहोंग खुंदोंगु मतमदा दुम लाइसोन चिनसोन तबु मतमदा हारिबा हाना लेरंबा इहान हाना लेरंबा ये अदुदा अदुमक अखोइना लाइसोन चिनसोन तौगनी हाइबा वाफम सिसो मियामगे पुनिंग सिंसिनजगे हजि थमजगे अहानबदा मंगांगदगी ओनखिबा अतोपा येक सिंगद ओनखिबा युमनाक सगे सिंगद करी करी नो हाइबदु खुदोल तमजगे अहमदा मंगांगदगी आंगोमद ओनखिबसिंग चनम हुइरोम हुइरेम हेमनाम केसाम कोनसम कोंगपम खोसनाम लाइटोनजम लेसांगबम लोइताम मयांगलंगबम नांदैबम नाथेम नोंथोंबम पेसिमयुम सेराम फुरिसाबम साइरेम सोराम उसम अमसुंग युमखाइबम हाइरिबसिंग असि मंगांगदगी आंगोमद ओनखिबा युमनाक सगेसिंगनी मदंगा मंगांगदगी खुमनद ओनखिबसिंग अदुदि सरोइबम खमनाम लांगतेम लांथम मयांगलंबम फाइरेमबम कोनसम सिनाम सोराम सापम ताइबुंजम थांगसाबम यांगुयबम अमदी येनसेंबम हारिबे युमनाकसिंग असिनी मंगांगदगी खुमनद ओनखिबसिंगदि मथंगा मंगांगदगी सलांग सांगथेमद ओनखिबा युमनाकसिंग अदुदि हेमनाम कैसाम कोनसम खुरियेनबम खोसनाम लोइताम मयांगलंबम nganगom yumdambam amadi thongkapam haribi yumnaksing asi mangang-dagi salang sangthemda onkhibi yumnaksingni matangda mangang-dagi luwangda onkibasing huirongbam ipusangbam kongbajam khunjam laikangbam moisem nauroibam nahakbam nongtongbam ngangom singkhambam
Soram, Urikimbam, Waikom, Yangambam, Haribi Yumnaksing asi Mangangdagi Luwangda Onkhibasingni. Mathangdamuk Mangangdagi Moirangda Onkhibasing. Tamjage, Kaithalakpam, Konsam, Khoirakpam, Nandaibam, Namoizam, Ngangom, Puthem, Singkhambam, Usam, Yumkhaibam, Haribi Yumnaksing asi Mangangdagi Moirangda Onkhibasingni. Madangda Mangangdagi Khanganbada Onkhiba Yumnaksing adudi Khoirakpam, Nandaibam, Phizam Haribi Yumnaksing asini. Madangda Luwangdagi Moirangda Onkhibasing adudi Asanbam, Wanglenbam gi amuk Khanganbada Onkhibasingna Ayekpam, Khumuksam amuksu Luwangdagi Moirangda Onkhibasing Thangjam amasung Wanglenbam Hariba Yumnaksing asini. Makatana Luwangdagi Mangangda Onkhibasingna Ayekpam, Takhelambam amuksu Luwangdagi Kumanda Onkhibasing Haurongbam, Khumuksam, Sakapam amasung Thangjam Makatana amuk Luwangdagi Angomda Onkhibasing Khoibam, Thangjam, Wanglelbam, Yumlembam aduga Luwangdagi amuk Salangla Sangthemda Onkhibasingna Thangjam Haribi Yumnaksing asini. Hojik Kumandagi Onkhibasing Paikasage Kumandagi Moirangda Onkhibasing Asem, Ahibam, Amom, Songtham, Hanglem, Hawoibam, Kabrambam, Ngasekbam, Pukrambam Amukasu Kumandagi Salangla Sangthemda Onkhibasing Ahibam, Amom, Songtham, Khoirom aduga Kumandagi amuk Khanganbada Onkhibasingna Ahibam, Songtham, Ahibam, Haubizam, Kabrambam, Khongbantabam, Sansenbam aduga Kumandagi amuk Luwangda Onkhibasing Songtham, Haurongbam, Nanbam aduga Kumandagi amuk Angomda Onkhibasing Songtham, Khongbantabam, Ngasekpam, Oinam, Tilem Haribe sing asi Kumandagi tongan-tonganba ato-atopa yeksingda Onkhibasingni aduga Kumandagi Mangangda Onkhibasingna Khoirom Haribi Yumna asi oi. Angomdagi Salangla Sangthemda Onkhibasing Haiwam, Posangbam, Sangdonbam, Tunganbam amadi Angomdagi Moirangda Onkhibasing amuk paikasage Kiam, Kuyonthem, Khoirangbam, Mungkhom, Wangkhem Angomdagi amuk Kumanda Onkhibasing Kiam Angomdagi Khanganbada Onkhiba Posangbam amadi Wangkhem Hojik Moirangdagi atopa yeksingda Onkhibasing thamjarake ahanbada Moirangdagi Kumanda Onkhibasing Akram, Sankhom, Warepam mathangda Moirangdagi Salangla Sangthemda Onkhibasing Nausekpam, Wakambam amuk Moirangdagi Khanganbada Onkhibasing Kaborambam amasung Wangbizam aduga Moirangdagi Mangangda Onkhibasingna Warepam aduga amuk Moirangdagi Angomda Onkhibana Wanglembam hojik Khanganbadagi atopa yeksingda Onkhibamuk paikasage Khanganbadagi Kumanda Onkhibasing Hengakpam, Kumuzam aduga Khanganbadagi amuk Salangla Sangthemda Onkhibasingna Konjengbam, Langonjam, Konthaujam, Khuraijam, Jelangbam amuk Khanganbadagi Angomda Onkhibasingna Konjengbam amadi Yelangbam aduga Khanganbadagi Moirangda Onkhibasingna Konjengbam amuksu Khanganbadagi Luwangda Onkhibasingna Yelangbam aroibada Salangla Sangthemdagi atopa yeksingda Onkhibasing asimuk mayamda kudol tamjage Salangla Sangthemdagi Kumanda Onkhibasing Haibam, Huirem amuk Salangla Sangthemdagi Angomda Onkhibasing Khagokpam, Laktongbam, Ngasekpam, Sorokhaibam, Sarangthem, Soraisam, Tongbram, Taurangbam, Wairokpam aduga Salangla Sangthemdagi amuk Khanganbada Onkhibasingna Langonjam,
Soraisam Dug Arobada Salang Sang Temdagi Moirang the Onkhibasing Le Sang Tem Yangboism Arobada Amana Yek Amadagi Atopa Yek Amada Hong Krabasu Nuhunga Matamdadi Mahaki Hanalay Ramba Yek Aduda Namak Laison Tinson Togani Habasima Miamna Kogiroi Nona Yek Amadagi Yek Amada Hong Kibamatama Yek Amadagi Amada Kak Hong Kibasule Aduga Yek Matang Yek Mari Tono Hong Basulai Masi Karamada Hujusik Tari Bagi Amadi Kwaidagi Ahan Bajek the Kari Labagi Habasi Isai Sagana Kanga the Tangai Padre Habasima Nasigi episode Asida Tamzage Arobada Ming Tabi Kibakai Kutimapo Piki Channel na Thagasta Fondok Sari